yapharo tabu oro sokai mani bisingtui khlaioi tai borong tai chini ex minister chini Mebar Kumar sir belai khana pai flaya hambai chungno logere phai mani bagoi chini bisingo raksa phai sokaijak chini bo phai ungoi mano fiaba bo khoroksa university o khoroksa lecturer bo khoroksa sadharon lecturer ya chini dofawo khoroksa degree khlaioi paijak chini sir Sunil Deborman Sunil koloinobo ani paiflaya bo bonang ani khulumma ta hamjak ma yapharo bo khoroksa doctorate bono tini oro chungman mani chung buma rokno buri rokno tini tamo hnai pokasar nai borong ni bisingtui chung tini oro khnawai mannai aboni bisingtui taibo haina hai phai sokpaijak chini ex MLA chini Rajeshwar sir bonobo paiflaya hambai khaku phurbai ani khulumung yapharo amo hai khlaino norok chuno loge ruoi tongmani bagoi norok no hambai rusuni ruoi kulpaiya tai aboni yaklo haino hai central ni ungoi YTF ni chini president bonobo haino hai borom yapharo chini sir Suraj Deborma bobo tini oro phai sokpaijak general secretary chini sir James Deborma borong nobani khapangni hamjakma tai chobani chiba yapharo haino hai hambai runani muchungo YTF ni ungoi Khwai district ni president chini sir Prosmith Deborma bobo oro tini sokpaijak tai khoroksa haina hai sokpaijak YTF ni block president chini sir Lemon Deborma borok sikla phano puri rongno logere phaimani bagoi o sikla rongni bagoi chung pal bak sakak bai sayak khorop layanu phaidi belai na hambai tai amo hai khaino chini tini oro media strok tongbayo jotono no tini program cover khai tongmani bagoi norong jotono na hambai runani muchungo tai amo hai khaino chung chini burui rok chung busuk jaratui nukhung phukung no samlogoi tini ni osalo nok nukhungo besai besano samal rioi baksa burui rok tini o program no oro mochang rinani digi sapta khaioi nok nukhung yakaroi oro Agartala tawono tongphaiai burui rok bo chini bisingo tongoi tongo aboni bagoi burui rok ni samung bui nukya phano chung siwo chung bumarok chung bahai khlaioi manage khlai chini nok nukhung no chini besai besano chung bahai khlaioi manage khai chung khoroksa burui borok kaham ungoi basanane nango chini dophawo chini jatiwo nok nukhungo burui kaham ungoi khoroksa bachawai mankhai bo tini dophani bagai bo bachawai mano aboni bagai no chini nukhungni hoiteno chini sinimung phayo chung burui rok chini sinimung tangkai chini nukhungo no chung besabut rok no bo chung tini kisiwo thuoi keran khlaioi besano chung kisi jagawo besani sutui sakawo thuoi chung besano keran khlaioi phaimani chini din tongo belai khana khakhamo jorawo fiaba tini tongthokmani din fiaba jorawo hingkai emotional ngai thango tamne bagai hinba burui rokni kosto chung achayo khoroksa buma bufani bisingtui khlaioi burui ngai besa achai khayo aboni yaklo chung nukhung phukung khawoi kumung jagawo thangoi tai kaisa songcharo tai kaisa nukhungo thangoi chung adjust khlaimannai burui abo thung tongmani kok ya haise a burui rok asuk adjustment kurung asuk adjust khlaimanoi tini nukhung khawoi besatui khaioi bekrana palioi pusioi chini khainani motonya bukhogrok aboni bagino tui jane gun tongo haise chini gun abo ke ঈশ্বর ভগবান নুহরক এবং চিনি নক মুখঙ্গি চিনি বসাই বসারক সাওয়াই মান্নাই বসা কাহামুংখাই তাবুনি ই যুগ বসা কাহামুংখাই সাবনি বুমুং বুফানি বুমুংগো উমুক ফানানি বসানাই जों बुमुं जागो आसुक खाइ चिनि कपाल बुरि रंनि कपाल फियाबा बसा हामयांखाय ओ बुमानि फुरुं मानि जाया होननाय जों यासि सुरजाक मानि दंगो आबुनि बागैनो जों बुरि रक जों ताइबो थानजांगै बखाना फुनांगै जों ब जागावो बरक बाय एभयड खालायजाक ब जागावो जों डिभाइड खालायजागै दं आबोनो जों बुरि रक सिनानि नांनाय सायमाननानि नांनाय आबोनि बागै जोंनि बुरि रंनि गुनाबलि अब सावै कुलपाइया हायसे आबोनि बागैनो जत फाइनाय रकनो आनि स्लाइ ताइबो नांकक मानि कक उलो ताइबो नांकक मानि कक नरनो सावै खोनारिनाय ताइबो जोंनि डिग्नेटारि स्टक फाइजाक ताबो बहायनो हाय जों
Risha Riman Ediki Tanai, Tabu Jara Risha Mania Corona, Chungring Night in Dignitary Strokes in representative of Jep Hainedogno, Chungringo, Shari with Borom Dinai, Tai and Ashok Pokolok Shalia, and Uklogo Pok Shanairo, Kabanga Pok Hamkaham, Norni Buskango to Boy, Pajaktongo, Borom Kok Kasarnai, Ashok Nong Situng, Jotonona Hambai, Happy International Women's Day, Hambai. Hai na hai, sini buskango tabu. Hai na ni bagai stage of hai na ni bagai cung borom yafar na ni bagai sini EM sar sini Robindra sar bo buskango stage of hai na ni bagai anggono ring horo. Abu ni logo loge sini ex MLA sini Rajeshwar sar bono bo stage of hai borom no yafar yasagai thana ni bagai cung kobok jawo. Abu ni logo loge hai na hai. Sini Dr. Sunil Koloi, Boba Haino High Stage of Hayoy, Bini, Jung Borno, Kisisa, Sikonsa, Yapar Mundinai, Abuno, Yasago Tanani Bagoi, Borom Yapar Yasak Nani Bagoi, Borona and Kobok Jawo, Koihoro, Abuni Logologa Chini, EM Sar, Sini Boborom John Riang Sar, Bonobo, Stage of Hainani Bagoyang, Ringhoro. Disa sa kangawan usar, ulo chung kumya hulayan. Dijeng tabu disa bay borong berlain. Poila sini Ian Sar Robindra Bormano, Borom Yafar Nani Bagayang Koyo, Amhai Kaino, Serial West Kai, Borom Yafar Kai City, Jotono Palbaka Kunya Problem, Abuni Yagulo sini Ian Sar Boborom John Dian, Abuni Yagulo Hino Hai sini ex MLA sini Rajeshwar Sar, Tai sini. Balai kena kasuk sar sini Dr. Sunil Koloi. Bonono sini borom Yafar. Hambai jotono aja cengkung Yafar ikulok lainnya. Jotono khomasano hol kuplung kai mani bagus si dimaya bos kampana asuk kai korang sini pun kenai tongan bos kamu Yafano. Hei diba. Korang sini pada kenai tong lai siwano bosak mo Yafano. Hataro kuplung kabang ma togo. Kisa kinai pun asuk tadi bos kampung asuk tadi menes ke asuk lai nai. Lama pun side kaisa asuk di side kaisa ya kan di. Ekta lama bondo tadi ekta lama open tadi lama asuk di. Hai diba. Kaksa lama bondo kai kaksa lama asuk kai lama jaga manai. Tadi hajar ni pai mana program manjana hanoi. Mukang Thai siapa nuk yang kai yang mana ni? Cuma mana sih asal layan ni? Hapa nong tung, cuma asal hai cuma hani besar, hai parang hai hawa asal layan. Taksa lama bondo kai, taksa bola kai, taksa lama kuplung asal di. Dini balai tong kai ma tong hol kuplung kai mana bagai cini beri rok no, suatu beri rok. Kanong sumung ngai thong kai mana bagai, cini kal cina marang ngai cini beri rok. An khazani bukokso nono ni thani kaisa nakarmo jungno ঠিক ভাবে আচরণ জাগারি মানলিয়া দুর্ভাগ্যবশত চিনি টাউন হল সিট ক্যাপাসিটি বেলায় কমং মানি বাগে আর চিনি ব্রিরগনি ফান্ড আসলে গোবাং মানি বাগে তিনি টাউন হল একদম পুরা ডিপ সামি বেগলাই দङ সব বুস্তাङो যে মানতি খাইনি কষ্ট খাইয়ে আচরণ লায়াनो যে ফাতারা বাঁচে দंनाय आंनि रांचानि ताखु बुखुकथ नर बुस्काङो फायै आसा खालायै या सामपारि आजुगै जों दिनै नांकुक मानि सालनो जों सेलिब्रेट खालायनाय सब फाताराव जारा दंनाय नर आं गबगो नर बिसिङो फायै आजुग फायनाय नों जाबाथो हामबाय Jadi sini mosanar no cung, kaya tunga pagi koyo, abung no ni dance nai, sini mosanar ro,
Group dance TWF Siuli team Madam Siuli team noro jotono mosana bagai ready tongbai di tabung nononi mosana somo sokaika Tei kaisa koboko holni yagra babai ni lamano narigi Debra babai ni lamo boceng acugi mano haji Debra babai ni lamano ceng close kaya acuk lainai sudo yagra babai arong ke tini Maharaja phaine ni lama o lamano ceng clear ke tonna ni nangnai Debra babai ya jara batai tongnai ro noro aja to tekisa agugi acuk na nang sinai aro no Debra babayo je tongnai rok norok acugi mano ar ang kobongna musungo je ayam uklok tongnai norok ni hapmani pore dorja close khairna nengthu karon holo tini AC ni power belaikan kop duita AC nok tongja so aboni bagi habai je dorja na bondo khairna nengthu hambai tabung no sini group dance nailainai sin TWF Agotla Town Committee group dance rilainai sini bumarok mosana pukurung risab na pukurung जों नायलायनाय जत पालबाक साखाय उमर bo umjaksi haiphono chrai haike mosai manu boro जों उमर phano tin saksa जों उमर umni khawa badiya जों जत na chrai bukha Humbubar barma haike sakhailainai sini Agotla Town Committee ni buma bodol rok umui phano সময় রিমান বিসিংতেyo borok mosama sununglai tabuk jotono khapurma baikhe mosaboi phunuknai जों joto palbak sakai nailainai